Karai Kasang a mungga hta yu shaloi, ga shaka dingsa kaw gaw shut yang shut ai hte maren kalang ta ari jaw ai re. Rai timung, dai ni na aten hta hpa majaw anhte grai shut ai, anhte shaga grai madat ai Karai Kasang hpe grai lale rai timung, hpa majaw Karai Kasang ari n jaw shi ai ta? Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta tutnawng pringsup nga u ga. Dai ni rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun la na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang a chyeju hpe manu shadan u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte na asak prat hkrun lam hkra, dai ni du hkra anhte Karai Kasang a chyeju hta hkrung nga lu ai re. Rai timung, kalang mara anhte gaw Karai Kasang a chyeju ni hpe manu n chye shadan ai. Dai majaw anhte chyitwi gaw ngai hpe tsun ga ai. Moi kaji daw de, shat sha shaloi, shat hkaw jang, shat ngam jang, shat n ma jang, shat ni hpe ru kau rai jang, grai pawt ai. Hpa majaw pawt ai ta ngu shaloi, ndai gaw Karai Kasang shaman ya re, ndai shat lu sha na matu anhte shakut ai n re, Karai Kasang a chyeju hta lu sha re. Dai majaw, dai chyeju ni hpe n-gawn n-sawn shum di mu, nga na pawt ga ga re, ahkre daru ga ga re. Yang ndai hpe dai ni bai myit dum ai. Rai ngut, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung bai, anhte gaw chyeju hpe grai hkam la lu rai timung, dai ni chyeju hpe anhte manu n chye shadan ai. Dai ni anhte gaw ahkying aten shaman chyeju lu ai. Rai timung, dai ahkying aten ni hpe anhte manu n chye shadan ai. Dai ni ja gumhpraw shaman chyeju lu ai, ja gumhpraw ni hpe manu n chye shadan ai. Dai ni anhte malu masha shaman chyeju lu ai, dai malu masha ni hpe manu n chye shadan ai. Manu n chye shadan ai ngu kumla gaw hpa baw ta? Karai Kasang hpe chyeju kaba sai ngu pyi n chye tsun ai. Law law rai nga, yawng hpe n ngu mayu ai, nkau mi hta ndai hku byin ai. Dai rai majaw gaw, dai ni gaw hpa baw tsun mayu ta? Karai Kasang a chyeju ni hpe manu shadan ga. Karai Kasang dai ni anhte shut ai rai timung, hpa majaw anhte hpe dai ni kalang ta ari n jaw ai ta? Dai ni chyeju tara ahkying aten rai nga. Dai ni anhte myit malai lu u ga matu Karai Kasang gaw anhte hpe myit galu kaba hte dai ni la taw nga re. Chyum laika hpe hti mi, Roma laika daw ba 2, kaji 4, 6 hpe hti na re. Karai Kasang a chyeju gaw myit malai lu hkra nang hpe woi awn myit dai hpe n chye n dum let, shi a n taw n tsang ai chyeju mung, myit sharang ai hte myit galu kaba ai hpe mung, nang n kaw n law adi da wu ni? Karai Kasang gaw langai hte langai hpe tinang a bungli hte maren nhtang jaw na ra ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga re, na la ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ni ndai mungga gaw anhte hpe shadum da sai, tsun da sai. Karai Kasang a chyeju gaw da anhte hpe myit malai lu hkra nang hpe woi awn ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang lam amyu myu hku na shadum sharin ai, anhte hpe myit malai lu hkra. Dai majaw nang shut ai re, rai timung, nang hpe dai ni Karai Kasang aten naw jaw taw nga ai, ndai aten chyeju anhte lu ai. Dai majaw n-gun jaw mayu gaw, Karai Kasang anhte hpe e chyeju hte lakawn nga ai hpe, dai ni anhte myit malai lu saga, anhte n hkru n kaja lam kaw tsap taw nga ai kaw na anhte myit malai lu wa na matu, Karai Kasang anhte hpe e dai ni chyeju jaw nga ai. Bai nna da, hpa bai tsun ai ta nga shaloi mungga hta yu shaloi gaw, shi a n taw n tsang ai chyeju mung, myit sharang ai hte myit galu kaba ai hpe mung, nang n kaw n law adi da wu ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe e lam woi ai, anhte hpe Karai Kasang myit galu kaba hte anhte hpe hkam sharang ya nga ai. Anhte shut ai hte maren she, anhte hpe jeyang na nga jang, dai ni anhte kadai ma lawt na n re. Dai na mungga hta yu shaloi, masha gaw mara hta na rai jang, hta n ma ai da. Anhte asak she n law ai, anhte shut ai lam gaw, anhte asak hta grau kaba taw nga ai hpe, dai ni anhte dum ga. Dai majaw, dai ni du hkra anhte hpe Karai Kasang gaw da, shi gaw myit sharang ai, anhte hpe shi sharang ai, hkam sharang ai, myit galu kaba ai hte, dai ni anhte hpe e shi mai kaja lam hpe madun nga, mungga hte anhte hpe matsun nga, sharin nga, rai timung, anhte n dum hkraw, anhte n madat hkraw ai. Hpa baw galaw ta? N kaw n law adi da wu ai, anhte n kaw n law di ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hpe manu n shadan ai anhte gaw, n kaw n law di ai ngu hpa baw ta, anhte nawku jawng sa ai, mungga madat ai aten yup nga ai. Anhte nawku jawng sa ai, hpa baw sha sa galaw taw ai. Anhte laing sha wa yu taw ai, hpung sha wa yu taw ai, sat ka ni wa yu taw ai, ramma ni ging wa kasup taw ai. Ramma ni nawku jawng sa ai, dai ni na mungga hpa re pyi naw n chye mat ai. Ramma ni sha n re, dai ni kanu kawa ni law law mung dai hte maren, nawku sa ai, dai ni mungga tsun ai, ga baw, dai ni hkam la ai mungga hpa baw re pyi anhte n chye mat ai, n matsing mat ai. Bat mi hkum tsun, nawku jawng kaw na le wa hte pyi anhte n matsing mat ai. Dai ni gaw, dai gaw hpa baw hte bung ai ta? Karai Kasang anhte hpe manu shadan let, shadum sharin ai ga ni hpe, mungga hpe anhte n kaw n law di nga ai. N kaw n law di nga ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe aten naw jaw ai. Dai ni nang e aten shaman chyeju lu ai. Ya dai ni ndai mungga nang na taw nga ai. Anhte na asak hkrun lam hta nang e sharai la na matu aten shaman chyeju lu taw nga ai, ngu hpe myit dum ga. Dai rai majaw gaw, anhte a prat hta nang ngai gara hku asak hkrung nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe manu n shadan ai wa rai jang, na a asak prat hkrun lam hta mung chyeju gunlawt mat na sha re. Dai majaw moi da mare langai mi gaw, hpa baw re ta nga shangai. Sahte wa langai mi gaw shi nta gaw lusha hkyen tawn da nna, mare masha yawng hpe lusha, wa sha shangun ai na, yawng gaw wa sha, wa sha re na, dai sha ngut wa ten, dai sahte wa gaw shinggan gaw, chyinghka lam gaw e, hkyep din raw hpai na la taw ai da. Le wa masha shagu hpe san ai, mu ai i, grai mu ai, grai hkru hkra sha sai, ngu da. Dai hpe, dai hku tsun ngut ai hte, hkawhkam wa gaw shapyi, hkyep din de shapyi bye ya, shapyi bye ya rai na, wa mat ai, n chye na, mare masha ni. Hpang jahtum na langai mi wa gaw hpa baw galaw ta nga shaloi, sahte wa na man kaw du re de, sahte wa e, grai chyeju kaba sai. Ning nga lusha hpe lu sha ai, ning nga mu mai hpe e lu sha ai, grai chyeju kaba sai law, chyeju grai dum ai, ngu nna tsun ai. Dai wa hpe gaw nta de shang nna, kumhpaw kumhpa la nna, kumhpa jaw dat ai, nga hpe na lu ai hku rai nga, maumwi langai mi. Dai gaw ndai hpa bai hpe tsun lu dang nga, chyeju dum ai lam. Masha law law gaw grai law hkra gaw sa sha la ai, sa hkam la ai rai timung, ndai sahte wa hpe chyeju kaba sai ngu n chye tsun ai. Hpang jahtum langai wa mi gaw, sahte wa hpe chyeju kaba sai law, ngu tsun ai. Dai chyeju kaba sai ngu tsun ai marang hta, hpa baw bai hkam la lu ta nga shaloi, chyeju hpe bai hkam la lu ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawt n di ga, nang chyeju dum chye ai rai jang, Karai Kasang gaw nang galaw ai hte maren bai jaw na re. Chyeju n chye dum ai wa hpe mung, nang galaw ai hte maren bai jaw na re. Dai majaw Karai Kasang gaw da langai hte langai hpe tinang a bungli hte maren nhtang jaw na ra ai. Nang kaning re ai shabrai hpe hkam la mayu ai? Na a galaw ai lam hta she hkan ai. Nang Karai Kasang a chyeju hpe hkam la mayu rai timung, Karai Kasang a chyeju hpe nang ngai manu n chye shadan yang gaw, Karai Kasang kaw na matut matut nna, mauhpa shaman chyeju, grau ai shaman chyeju ni hpe lu la na gaw shamyit mada. Nang galaw ai hte maren, Karai Kasang gaw nang hpe bai nhtang jaw na re. Dai majaw, anhte langai hpra gaw Karai Kasang a chyeju hpe manu shadan chye ai ni tai ga, ngu nna mungga hte n-gun jaw ai chyeju ngu shaloi, lam shagu, lam shagu re, anhte asak hkrung ai aten hta, anhte hkam la lu ai, anhte kaw byin ai lam yawng mahkra, anhte lu la yawng mahkra, pyaw ai aten, yak ai aten, mabyin masa ahkying aten yawng mahkra Karai Kasang a chyeju re. Chyeju kaba sai ngu na nang chyeju dum chye jang, chyeju hpe manu shadan chye yang, Karai Kasang kaw na mauhpa shaman ai chyeju wunli matut hkam la lu na re ngu na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang matut na shaman let chyeju jaw nga u ga. Dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e tutnawng e grin nga u ga law.